Ainsi les dieux restaient dans l'Irlande conquise, pacifiques, chassant ou pêchant leur guise. Ils se plaisaient le soir au chant mélodieux. Mais les fils de mille triomphèrent des dieux. Ils les vainquirent grâce au savoir de leur guide, les devins inspirés, les bardes, les druides. C'est au bord de la mer, durant les nuits d'été, que se révèle à nous l'antique vérité. Nous écoutons le bruit des vagues, et leur plainte est pour nous une voix mystérieuse et sainte. Nous parlons leur langage aux aigles des rochers, qu'une alouette chante, et nos cœurs sont touchés. La pierre sous nos pieds parfois crie et s'anime, et pour nous l'univers est un discours sublime. La foule peut frémir au rythme des chansons, mais non pas nous comprendre, et seuls nous connaissons les âges de la lune et le lieu solitaire où le soleil caché rêve loin de la terre. Dans le trouble avenir, moi, je plonge mes yeux. Je peux, en plein midi, voiler d'ombre les cieux, par un jour de juillet faire tomber la neige, disperser l'ennemi sans bouger de mon siège, détruire, par des noirs et soudains tourbillons, le fruit dans les vergers, l'orge dans les sillons. Si notre amour est fort, nos haines sont tenaces. Malheur à qui nous brave viré de nos menaces. Son corps ne sera plus qu'une plaie. Il fuira, dans l'horreur de son mal, aux îles de Tétra. Or, du pays natal, un homme a vu l'Irlande. On lance les vaisseaux, et celui qui commande est Amergent, le sage au parler grave et doux. Les nôtres ramaient bien. La brise était pour nous. Quand la flotte joyeuse approcha de la côte, on aperçut les dieux sur une tour très haute. Ils observaient, couverts de leurs boucliers blancs, mais Amergent cria, les yeux étincelants. Je suis le vent amer qui souffle sur les ondes, le murmure des flots dans les grottes profondes, le lac jaillit du sol où dorment les héros, l'essor des grands vautours, la force des taureaux. Le sanglier vainqueur par ses broches sanglantes, le fier saumon d'argent, la plus belle des plantes, une larme splendide et pure du soleil, la forêt qui gazouille à l'heure du réveil, la grâce de la rose et de la fiancée, la vaillance du cœur, le feu de la pensée. Tout ce que j'ai connu dans son être et sa loi, il habite mon âme, il est devenu moi. C'est par ma volonté que le soleil se lève et que mugit la mer. La science est mon glaive, sachant tout, je peux tout, et je serai vainqueur. Par ma parole ardente et le cri de mon cœur. Mais les dieux répondant par un hymne magique, voici qu'un vent terrible, au son de la musique, s'éleva brusquement. Et les fils de mille, qui n'avaient jamais fui ni jamais reculé, s'en allaient vers le large au claquement des voiles. Le vent rompait les mâts et déchirait les toiles, les barques se choquaient. Cependant les oiseaux planaient dans un air calme au-dessus des vaisseaux, et les dieux triomphaient par ce vent druidique, pâle, Amergent reprit d'une voix fatidique. Terre d'Irlande, mer qui rayonne, grands cieux, je vous invoque. À moi, vallons silencieux, bois, montagnes, rochers, sources, vastes bruyères, au noble sol d'airain, j'aime tes moindres pierres, les trous de ton rivage où le crabe est blotti. Fais qu'un peuple vaillant ne soit pas englouti. Par le roi de la mort, notre premier ancêtre, abandonne les dieux, prends l'homme pour ton maître. Terre auprès d'émeraude, au lumineux sommet, Irlande, sois le bien de ma race à jamais. Le vent tombe. Chaque heure affermit son courage. On aborde, on se rue, et l'on frappe avec rage les boucliers des dieux, blancs et constellés d'or. Pour moi, ces chocs puissants retentissent encore. Par le prompt javelot, par les pics affilés, notre peuple vainquit dans la grande mêlée.
Qui pourrait raconter ces merveilleux combats? Pour ne point l'affaiblir, je ne redirai pas tout ce que j'entendis par une nuit de rêve, où je m'étais couché dans la salle des glaives, après ici mêlé au bruit lointain des mers, fait d'armes que chantaient en lançant des éclairs, et l'une contre l'autre, en cadence frappée, les lances d'autrefois, les antiques épées.